standard edition. Yang kedua itu standard edition ini biasalah untuk yang biasa kita guna. Enterprise edition ni maksudnya standard edition bukan itu OS, ini Exchange. Dia ada standard edition, dia ada enterprise edition. Sama ada kita punya infra ataupun kita punya server yang kita ada itu sesuaikah kita install ataupun ada isu kah kalau kita install Exchange 2010. So dia cuma support dalam Windows 7, Vista, SP2, 2008 dan 2003 spek itulah. Ini dia punya tools, bukan Exchange lah. Lepas tu sebelum kita install, apa yang perlu kita pastikan lah, maksudnya dalam pre-deployment analyzer tadi itu, ini juga dia akan cek lah untuk kamu. Satu, dia Exchange Server 2010 requirement. Ini satu-satu akan dia nanti akan saya terangkan. Okay? Apa yang perlu kita pastikan, apa yang perlu kita tahu, apa sebelum kita install Exchange 2010. Yang pertama, apa dia punya requirement lah. Yang kedua, kita mesti buat planning. Apa sistem sedia ada dalam kita punya infrastruktur. Adakah infra kita itu ready ataupun sesuai, ataupun apa yang perlu kita tambah, kita perlu migrate kah, ataupun kita perlu upgrade kah, ataupun kita install baru. Lepas itu kita perlu juga ambil kira tentang kalau kita ada Exchange sedia ada, macam mana kita mau ambil mailbox daripada Exchange lama pergi Exchange baru. Lepas tu kita juga kena planning Active Directory dia lah. So Active Directory untuk Exchange 2010 dia tergantung ataupun dia integrated dengan Active Directory. So kalau kita ada Active Directory sedia ada, kita kena pastikan sama ada Active Directory sedia ada tu dia sesuaikah atau tidak dengan Exchange 2010. Waktu mailbox storage design juga kita kena pastikan mailbox kita kena plan sedialah mailbox tu berapa mailbox yang kita kena ada, ataupun apa polisi yang kita kena set untuk mailbox. Itulah. Lepas tu kita Exchange Server Stability Matrix ini pun pakai software juga. Lepas tu okay. Exchange 2010 ni dia pakai sistem 64-bit. So kenapa dia gunakan 64-bit? Sebab dia lebih laju lah. Salah satu daripada dia punya reason is dia untuk dia punya performance. Dan Active Directory must be at least Windows 2003 for its functionality mode of higher lah. Kalau ada 2003 ke bawah, dia kena keluar daripada kita punya forest lah. Lepas tu macam yang saya cakap tadi, kenapa kita gunakan 64-bit, sebab kita daripada segi security dan juga performance. Sebelum ada soalan kami cakap jadi kami suruh sendiri. Bit. Okay. Kalau 32 masih boleh pakai lah. Apa? Kalau 32-bit masih boleh pakai lah. Microsoft punya terms masih boleh pakai. Maksudnya dia masih boleh jalan lah, tapi dari segi performance, daripada security dia tidak jamin. Tapi masih boleh jalan. Masih boleh jalan. Tapi tidak recommended. Kalau klien bawah 20 masih boleh. Klien bawah 20 Yang access tu. Itulah dia bilang masih boleh pakai lah. Tapi dari segi macam mana kau boleh terima kan dia punya performance. Belajar. Soalan lain? Okey, untuk pengetahuan kamu ini kami punya khusus dia 80% latihan. Dia punya top sedikit saja. Dia bagi briefing sedikit, lepas tu kami kena buat latihan. So apa yang kami ajar ni
sebenarnya kami belajar sendiri dan kami bagi ke kamu supaya kamu paham lah. So baru dinamakan info sharing. So ada lagi soalan tidak? Kalau tidak kita teruskan. So itu tadi sangat diterangkan seperti COVID Action support dia Action 2010 dia support single forest multiple active directory. Ini kamu paham kan, semua orang tahu. Lepas itu multiple forest dan multiple directory, maksudnya banyak forest dan juga banyak AD lah di dalam. Lepas itu single active directory type. So sekarang kita di sini kita single forest single active AD. Ya. So ini dia punya topologi lah, salah satu yang kami pilih untuk terangkan kamu supaya kamu lebih senang paham. Nah, kami pilih yang enterprise punya topologi. Saya akan teruskan dengan penerangan mengenai salah satu best practice lah topologi yang boleh digunakan dalam kita punya network. Okay? Untuk kita punya pengendalian Microsoft Exchange server dia. Okay, kalau kita boleh lihat di bahagian enterprise network itu, okay, kita ada beberapa lah, okay, services ataupun server, okay, kita panggil sebagai hub transport, okay, mailbox dan client access. Okay. Dan kalau kita boleh lihat di bahagian sebelah sini, okay, sebelah kiri itu adalah dia punya end user lah. Okay. Okay, sekarang saya akan terangkan dengan lebih mendalam lah tentang setiap satu komponen ini, apa dia punya kegunaan lah, ataupun apa dia punya fungsi. Okay. Kalau yang kita lihat di bahagian external SMTP server, okay, external SMTP server ni mungkin tergolong daripada Gmail, Yahoo Mail, okay, mail-mail yang lain lah daripada kita punya jadikan daripada problem lain kan, okay. Dan kalau kita lihat jadi dikawal oleh firewall lah, okay. Firewall ni in place, okay. Dan kalau kita lihat sana ada satu lagi edge transport, okay. Itu adalah salah satu server yang boleh digunakan lah, ataupun kita implement dalam kita punya Exchange 2010 lah, di mana edge transport ni, okay, dia akan mengawal mail-mail yang akan masuk ke dalam kita punya Exchange server, di mana ada agent lah yang berjalan dalam agent dalam edge transport ni untuk check untuk mungkin antivirus, okay, spam, okay, di mana mereka apply transport rule yang seperti saya terangkan sebentar tadi lah, di mana transport rule ni, okay, dia akan set kalau message mungkin kalau lebih daripada beberapa MB attachment gitu, kita block dia, okay. So itu akan dilakukan di bahagian edge transport server lah, okay. Dan kalau kita lihat dia akan melalui satu lagi firewall. Jadi individual firewall ini adalah best practice terpulang sama kita lah, macam mana kita mau implement dia. Kalau tidak ada firewall pun dia boleh terus pada bahagian hub transport, di mana di bahagian hub transport ini, okay, dia akan mengawal, okay, kalau kita lihat dia adalah dalam kita punya LAN kita lah, okay, kita punya internal network sudah. Dia akan mengawal mail flow dalam organisation kita. So dia terbagi kepada dua, edge transport dari luar, okay, manakala yang hub transport tu dia mengawal perjalanan mail di dalam kita punya LAN, okay. Selain daripada itu, okay, dalam hub transport kita boleh set, kalau kita lihat routing and policy, di mana ini kita boleh apply transport rule yang macam cakap tadi juga lah, okay. Kita juga boleh apply journaling, okay, dan juga polisi semasa kita buat penghantaran kepada pengguna, okay. So apakah itu journaling? Okay, journaling mungkin yang kalau kita biasa gunakan Outlook Express dia cakap archiving, okay. Tapi kalau ini dia cakap journaling. Okay, so saya terangkan apa itu journaling dahulu. Journaling ni digunakan untuk dari segi legal terms lah, I mean untuk regulatory and organization compliance. Okay, macam kita sekarang ni kita sedang melalui ISMS kan, certification. So ini boleh digunakan salah satu untuk mengawal kita punya pengguna lah.